Amat. Mat. Bagi bapak ibu yang masih ada di rumah, ya kita sama-sama menuju masjid ulama untuk melaksanakan doa kita majelis bulanan di masjid ulama. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala Abda'u bismillahi warrahmani wa birrahimi daimil ihsani falhamdulillahil qadimil awwali al-akhiril baqi bila tahawuli summa salatu wassalamu sarmada ala nabi khairi man qad wahada wa alihi wa sahbihi wa man tabi'a sabila dinil haqqi ghaira mubtadi' wa ba'du fa'alam bi wujubil ma'rifah min wajibin lillahi ishrina sifah Wallahu mawjudun qadimun baqi mukhalifun lil khalqi bil itlaqi wa qaimun ghani wa wahidun wa hay qadir muridun alimun bi kulli syai' sami'unil basiru wal mutakallimu lahu sifatun sab'atun tantazimu fa qudratun iradatun samun basar hayatun ilmu kalamun istamar wa jaizun bifadlihi wa adlihi tarkun likulli mumkinin kafi'lihi arsala anbiya zawil patana bisidqi wal tablighi wal amana wa jaizun fi haqqihim min aradin bi ghairi naqsin ka khafi fil maradi ismatuhum kasairil malaika wajibatun wa fadlul malaika wal mustahilu diddi kulli wajibi fahfaz li khamsina bihukmin wajibi tafsilu khamsatin wa ishrina lazim kullu kallafin pahaqik wa watanin hum adamun idrisun nuhun huduma salih wa ibrahimu kul lamutaba lutun wa ismailu ishaqun kaza yaqubu yusufu wa ayyubu
كذا شعيب هارون وموسى واليسع ذو الكفل داود سليمان تبع إلياس يونس زكريا يحيى عيسى طه ختم دغيا عليهم الصلاة والسلام وآلهم الأيام والملك الذي بلا أب وهم لا أكل لا شرب ولا نوم لهم تفصيل عشر منهم جبريل ميكال إسرافيل إسرائيل منكر نكير ورقيب وكذا عتيد مالك ورين ونتذا أربعة من كتب تفصيلها توراة تنزيلها زبور داود وإنجيل على عيسى وفرقان على خير الملا وصحف الخليل والكليم فيها كلام الحكم العليم وكل ما أتى به الرسول فحقه التسليم والقبول إيماننا بيوم آخر وجب وكل ما كان به من العجب خاتمة بذكر باقي الواجب مما على مكلف من واجب نبينا محمد قد أرسل للعالمين رحمة وفضل أبوه عبد الله عبد المطلب وهاشم عبد مناف ينتسب وأمه آمنة الزهرية أرضعته حليمة السعدية مولده بمكة الأمينة وفاته بطيبة المدينة أتم قبل الوحي وعمره قد جاوز 60 وسبعة أولاده فمنهم 3 من الذكور تمام قاسم وعبد الله وهو طيب لا يلقب أتاه إبراهيم من سوريا فأمه وغير إبراهيم من خد فخذ بهم وليا و40 من الإناث بالجميع يذكر فاطمة الزهراء بعلها علي وابنهما سبطان فضلهم جلي فزينب وبعدها رقية وأم كلثوم زكاة رضية عن 9 نسوة وفاة المصطفى خيرنا فاخترنا النبي المقتفى
وحفصة وسوداء صفية ميمونة ورملة هند وزينب كذا جويرية للمؤمنين أمهات مرضية حمزة عمه وعباس كذا عمته صفية وقبل هجرة النبي الإسراء من مكة ليلا لقرص يدرى وبعد إسراء عروج للسماء حتى رأى النبي ربا كلما من غير كيف وانحصار وافترض عليه خمسا بعد 50 فراد وبلغ الأمة بالإسراء وفرد 5 بلا امتراء قد فاز صديق بتصديق له وبالعروج صدق وفأهله وهذه عقيدة مختصرة وللعوام سهلة ميسرة لازم تلك أحمد المرزوق من ينتمي للصادق المصدوق والحمد لله وصلى سلم على النبي خير من قد علم والآل وصحبه وكل مرشد وكل من بخير هادي يقتدي وأسأل الكريم إخلاص العمل ونفع كل من بها قد اشتغل أبياتها ميز بعد الجمال لحي غر الجمال سميتها عقيدة العوام من واجب في الدين بالتمام اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwal qayyum wa atubu ilaih. Al-Fatihah ila hadrat Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ibadihi wa sahabati wa qarabatihi Rasulillah ajma'in. Bil arwahi jamil awliya wa syuhada wa salihin wal a'immati ar-rasyidin wal arwahi jami'i masyayikhina wa muallimina wa li abaina wa ummahatina wa li jaddina wa li jaddatina wa li jami'il amwatil mu'minina wal mu'minat wal muslimin wal muslimat syahida lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Wa qala nabiyuna sallallahu alaihi wasallam, man yuridillahu bi khairan yufaqihu fid din. Wa qala aidan, man kharaja fi talabil ilmi fahuwa fi sabilillahi hatta yarji'a, aw kama qalahu sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, banyak-banyak kita bersyukur kehadiran Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu memberikan kita kenikmatan-kenikmatan yang banyak, terutama diberi oleh Allah Ta'ala nikmat umur, nikmat sehat. Dengan dua nikmat itu kita bisa melaksanakan segala suruhan-suruhan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umur ada, awak sehat, maka kita perlu itu disyukuri, berterima kasih lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena hari ini kita musibah, ya Allah, musibah wali kota kita, nah itu meninggal. Dan ada juga guru kita, guru kami di Al-Falah hari ini meninggal juga jam 12:30 tadi juga. Nah, jadi syukur kita lawan Allah Ta'ala, kita nih masih diberikan oleh Allah Ta'ala nikmat umur. Mahal harganya umur nih, larang benar kadada orang berjual tepang sudah. Nah, apalagi yang kedua, diberi Tuhan sehat pulang. Bila kita syukuri nikmat itu, napa ya Tuhan ya, la in syakartum la azidannakum. Bila kita syukuri, maka nikmat itu akan selalu ditambah-tambah terus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kita berataan banyak umur, sehat walafiat, barataan, dan mudah-mudahan dihindarkan dari segala bala musibah yang tidak kita inginkan. Amin, amin ya rabbal alamin. Ditambah lagi kita diberi Tuhan nikmat iman, diberikan kekuatan anggota badan kita, sehingga kita bisa berhadir, berkumpul di masjid yang kita cintai ini, Masjid Babur Rahmah, dalam acara kita pengajian rutinan di setiap sebulan sekali gabungan kita berataan, yaitu setiap tanggal 10 di awal bulan. Mudah-mudahan kumpulan kita ini diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan menjadi asbab segala bala diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ujar Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bahwasanya rahmat itu turun di mana di situ ada kumpulan nang diridai oleh Allah Ta'ala. Maka rahmat inilah nang maulah kita itu disayangi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saran daripada bubuhan dokter, masker, kemudian cuci tangan tuh sudah kita gawe. Ditambah lagi kita pendekatan lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala melewat majelis ilmu. Karena di dalam riwayat menyebutkan satu majelis ilmu itu bisa menghilangkan 100 daripada majelis-majelis kejahatan. Satu aja di kampung kita ada majelis ilmu, maka sudah bisa menghapus segala 100 macam majelis-majelis kejahatan, yang mana majelis-majelis kejahatan itulah nang maundang daripada murka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barakah kita nih di komplek kita ada masjid, ada yasinan, ya Allah. Nah, apalagi ada burdahan misalnya, ada lagi sudah kita sini orang nang apa aja kita kumpulan-kumpulan nang ada bagus itu sudah pindahannya sudah hantu-hantu, syaitan-syaitan, segala kuntilanak nang ada di komplek kita ini pindahan seorangnya, atau ada lagi sudah. Kenapa ya? Karena ada nur
daripada majlis ilmu tadi, apalagi tempatnya pulang di masjid. Berniat pada ta'an nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala, aku beriktikaf pada ini masjid sunat karena Allah, dapat pahala beriktikaf, dapat pahala menuntut ilmu pulang. Ibu-ibu jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, karena kita di akhirnya bertahlil gasan wali kota kita, gasan hari ini orang-orang yang meninggal dunia dan juga seluruh orang yang meninggal dunia nang susuk mendahului kita pada ta'ala. Kemudian kita membaca sambungan daripada pelajaran kita masih tentang kelebihan orang yang menuntut ilmu. Di bulan yang lalu kita mengisahkan tentang 10 orang yang datang lawan Sayyiduna Ali, membicarakan tentang apakah ilmu atau harta. Sudah kita habiskan 10 orang pada ta'ala. Puas mereka mendapat jawaban daripada Sayyiduna Ali. Apa aja Sayyidina Ali kamnang datang, tetap ku jawab ilmu lebih hebat, lebih afdal daripada harta. 100 nang datang, tetap ku jawab ilmu lebih hebat. Kemudian sambungannya pulang. Yuqalu man zahaba ila alimin wa jalasa indahu, halaman 9 dah. Walam yaqdir ala hifzi syai'in mimma qalahu a'tahu Allahu sab'a karamatin awwaluha yanalu fadlal muta'allimin wasaniha madama indahu jalisan kana mahbusan aniz zunubi wal khataya wasalisuha, kita baca Arabnya dulu. Wasalisuha idza kharaja min manzilihi nazalat alaihi rahmatu wa rabi'uha idza jalasa indahu nazalatir rahmatu alal alimi fatusibuhu bi barakatihi wa khamisuha tuktabu lahul hasanatu madama mustami'an wa sadisuha tahuffuhumul malaikatu bi ajnihatihim wa huwa fihim wasabi'uha kullu qadamin yarfa'uha wa yada'uha takunu kafaratan lidzunubi wa rafi'an liddarajati wa ziyadatan fil hasanati hadza liman lam yahfaz syai'an wa ammal ladzi yahfazu falahu adha'afu dzalikal mudha'afah. Artinya, dan dikata orang bahwasanya barang siapa pergi kepada orang alim, ini masih kita membicarakan tentang kelebihan orang yang duduk di majelis ilmu. Nang kayak kita nih, mudah-mudahan termasuk orang yang duduk di majelis ilmu, mudah-mudahan dosa-dosa kita dihapus barataan oleh Allah Subhanahu wa taala. Barang siapa pergi kepada orang alim dan duduk di sisinya, kadang masih pang duduk di sisinya tuh di higa sidin, ulun guru aja duduk di higa pian aja, menceleng bini sidin, atau aja duduk di situ tuh aja. Nah kadang ya duduk kayak kita nih bang sudah, nah duduk misalnya, artinya apa ya, mendengarkan gitu. Sedangkan ia tidak dapat menghafal apa yang disampaikannya, artinya imbah masuk telinga kanan misalnya nih, keluar telinga kiri. Takuni laki di rumah, napa tadi dibaca guru tadi aja, nah hamjah, wah ingat juga aja sebuting-buting ada tahu jar. Nah itu kita untungnya mun kita telah bebuku tah, munnya buku napa tadi dibaca guru tadi, nah baca seorang tuh. Ada bukunya ya lah, amun kada ada buku tadi itu, nah hamjah, HP kada ada merekam misalnya, nah. Jadi kita, tapi nang kayak itu tuh, kita nih lah sekadar duduk aja misalnya, seandainya kadada dapat apa-apa nih kita nih misalnya, nang disampaikan nih kadada nang hafalnya kita sebuting-buting, maka Allah muliakan dengan 7 macam kemuliaan jazidin. Tetap orang tuh dapat 7 macam kemuliaan, apalagi mencatat, apalagi misalnya ma'amalakan tuh lain pulang kisahnya. Ini nang kita sekadar duduk aja, itu kelebihan orang nang
menuntut ilmu. Makanya kadang-kadang tuh kita tuh lah kalau di kampung-kampung tuh biasanya bila ada pengajian-pengajian tuh tulakan ini nang tuha-tuha nah anu tuh kada tulakan bang nang tuha-tuhaan, sebab nang tuha-tuhaan ini takutan juga sudah sadang sudah jendela dikancingi, sudah lawang ditutup, maksudnya tuh kada lagi sudah nang kayak orang anom tuh kada lagi sudah nang baju tali sahalai rambut bapirang tuh kada lagi sudah itu lagi anom aja itu. Amun sudah Tuhan ini kita nuntut ilmu gawian, padahal kada beda dengar kada talinga sini tuh tulian ngan orang Tuhan tuh lah kada tahu mendengar lagi mata kada melihat bebukunya tak kada kawal lagi sudah. Nah panang dibaca guru tadi tuh jam mana bukunya aja melihat lapian tulisannya ada wasakunah aja. Nah tapi tetap hajatullah sampai datang ke majelis tadi misalnya langsung titik liur sirina guring wara seandainya tuh nangka itu tuh tetapnya dapat ujar ulama apa 7 macam diberi Tuhan kebaikannya nih diberi Tuhan 7 macam. Amun inya nang hafal ma'amalah tuh lain pulang kisah tuh nyata sudah itu sudah. Nang kita nih kaina ada saatnya tuh lah mata kada melihat lagi sudah. Jadi apa ayo coba pang anu nini nak ke majelis pang ya pian kada mendengar jua kalau taling atau tulian tuh jan ayo jah kada apa-apa aku duduk barang di situ. Hah? Maka pian lah bila di antara kelebihan orang nang menuntut ilmu nih ujar Nabi nih lah man kharaja fi talibil ilmi fahuwa fi sabilillah hatta yarji'a. Siapa nang keluar untuk menuntut ilmu maka dia dihukumkan sama dengan keluar fi sabilillah, sama lan orang berjuang nang ditembak Belanda nang ditimpa surang mati sidin tadi matinya pulang dicatat Tuhan mati syahid. Mun seandainya nih tapi mudahan baratan panjang umurnya lah kalau misalnya nih lah mbak sudah tuntung nah sidin aja bujur guru aja kada lawas kada lagi angkat dagu tadi nah tuntungan kita bulikan masih hai bangun bulikan dus jarang enggak mati sekalinya meninggal dunia itu ujar Nabi kita syahid dunia ngarannya. Meninggal dia dalam keadaan mati syahid, tapi syahidnya ini lain seperti syahid perang. Kalau syahid perang itu baju kada berganti, kemudian kada dimandii, kada dikapani, cuma disembahyangakan aja, kuburakan lagi sudah. Itu orang nang fisabilillah nang bujur-bujur berperang. Tapi kalau fisabilillah dalam menuntut ilmu, dia mendapat pahalanya orang mati syahid. Di antara pahala mati syahid itu kada disiksa di dalam kubur. Nah, untung benar tuh, padahal sidin tadi itu kadang membaca la ilaha illallah dia mati. Kada usah membaca itu kan, tapi dia mati rahat menuntut ilmu. Itu dicatat Tuhan mati syahid. Sama lawan orang mati badanak kesakitan akhirnya innalillah aja. Nah, itu nyata sudah mati syahid sudah. Mati tinggalam lamas. Mati apa lagi mati karuntuhan rat makanan sarumahan sekalinya beguyang gempa bumi bro tindih rat makanan nasi dimuntung ada tak keluar lagi sudah. Nah, mudahan jangan kayak itu ya lah, mudahan cuma pahalanya diberi Tuhan mati syahid. Nang nyaman tuh pian mati syahid ini mesti syahid menuntut ilmu. Nah duduk di majelis, makanya Nabi kita banyak akhir zaman itu umatku kena nang mati syahid. Padahal dia guring aja di ranjang, padahalnya barabah aja di kasurnya, tapi dicatat Tuhan mati syahid. Nah ya nang kita tuh lah nih pengajian hari ini misalnya imbah sudah tuntung aku kena bulan kena tulak pulang belajaran, aku minggu kena tulak pulang ya, lalu kita bulik selama niat kita masih menuntut ilmu itu, walaupun kita berdiam di ranjang, walaupun kita duduk mati tetap dicatat Tuhan mati syahid. Nah itu untungnya Nabi kita nih memadahkan kada mesti harus ke Palestina, apalagi membawa bom seorang diparut diandak ya malah dom misalnya bunuh diri, itu mati bunuh diri itu ngarannya mati konyol ngarannya. Nah ya kan, nah jadi ujar Nabi kita nih lah orang nang diantara kelebihan orang menuntut ilmu itu dapat kada dapat inya dia dicatat Tuhan sebagai fisabilillah.
ngalih pian mencari fisabilillah tuh ini tuh ngalih benar dah kita mun sudah nang ya Allah cucu genalan sudah kai kat lagi parlo juga lagi sudah nah sadang ngai sudah lawan pulang kita nih di masjid ada aja juga ada jauh-jauh nah harus agambun pamatapura kita nah ada duduk nah, duduknya kita nih dapat kada dapat talingan mendengar kada mendengar diberi Tuhan kemuliaan 7 macam jenis. Yang pertama mendapat keutamaan orang yang belajar, mendapat keutamaan orang nang belajar, orang nang menuntut ilmu. Artinya apa saja nang didapat oleh orang nang menuntut ilmu kita dapat juga pahalanya. Apa saja nang didapat oleh orang nang ya seperti jalur hadis Nabi, Nabi kita apa tadi? Siapa nang keluar menuntut ilmu dia mati syahid sampai dia bulik dihukumkan fisabilillah. Kita dapat kada dapat tulak kasih itu tuh dapat pahala fisabilillah sudah. Nah apalagi Nabi kita misalnya nih talabul ilmi sa'atan khairun min qiyami lailatin. Nah, ini di kitab lain di situ tuh ini contoh nih. Menuntut ilmu sesaat itu lebih baik daripada beribadah samalaman. Nah, jadi kita sesaat itu ada ulama mengartikan sejam, ada mengartikan sesaat itu sekejap, sekadar kita memacahin talo, duduk satu mat, bulik lagi sudah misalnya, itu sesaat ngarannya. Ada juga dengarnya sesaat itu sampai kita panat. Nah, bila pian berubah duduk sudah sesaat tuh ngarannya. Tadi duduk bersila melihati jam kada ada nang hidupnya jamnya kada lawas aja. Nah itu sesaat ngarannya tuh sudah kada lawas aja belum aja. Nah amun kakanakan biasanya pian mun di sekolahan tuh lah duduknya nama kitab di hadapan jam pertama jam 8 nih sampai jam 9 tuh nah masih perhatian lagi sudah. Bila sudah jam 9 ke atas tuh tangan tuh sudah tuh sesaat ngarannya tuh sampai kita lapah sampai kita berubah duduk tuh sesaat. Nah paja Nabi kita menuntut ilmu sesaat itu lebih baik daripada beribadah semalaman. Nah itu paling kada kita dapat bila kita duduk di dalam menuntut ilmu diberi Tuhan beribadah Allahu Akbar sami Allah assalamualaikum Allahu Akbar mulai jam imbah isya mulai maghrib sampai bakungkuak hayam. Nah itu namun kita tuh lah samalaman ada kanang sembahyang samalaman hanya mau mangkat takbir ujar abahnya sedang guringan jar kada jadi guring sudah misalnya nih udah kita duduk di majelis barang sekali seminggu amunnya dakawa seminggu sekali setengah bulan sekali barang amunnya dakawa ya sebulan sekali nih sudah ini jalan terakhir sudah amun sebulan sekali kada turun juga pakabir arbaan takbirakan 4 kali lagi sudah. Paham lah takbirakan 4 kali itulah Allahu Akbar Allah assalamualaikum ishadu alla anna hazal mait min al khair itu ujar Imam sebetulnya bila kita nih kada hidup hati hendak menuntut ilmu takbirakan 4 kali sudah artinya baik mati aja sudah sebab bila kita kada berilmu itu pian kayak orang mati kada ada pakai kada ada lalu hidup hati kita nih. Nah orang nang duduk di majelis ilmu walaupun kada dapat apa-apa ia tetap mendapatkan sebagaimana orang nang menuntut ilmu nang berkitab macam-macam itu dapat kelebihannya. Yang kedua selama ia duduk di sisi orang alim itu maka ia terpelihara daripada dosa dan kesalahan. Madama indahu jalisan kana mahbusan anidzunubi wal khataya. Selama kita duduk di majelis nih selama kita duduk niat menuntut ilmu mulai rumah tadi sebulan sekali aku hendak ke masjid aku hendak langgar aku hendak yasinan salajur mendengar bacaan di situ selama kita duduk tadi kita terpelihara daripada dosa dan kesalahan. Maksudnya apa? Malaikat nih nang tukang catat nih jaka kita kayak kita nih lah lapasnya pulpen dulu kada dicatatnya kita. Nah, tapi jangan juga nemu berhubung kada dicatat celah aja
tampul wahini yang hendak menyembeti orang jar. Jadi guru bebacaan seanu wahini betianan pulang kam seanu. Nya kan dicatat aja guru tadi. Nah, itu salah paham ngarannya. Maksudnya adalah orang di majelis itu nang bepandiran, misalnya nang kada mengaruan, kada dan berdiaman. Selama kita duduk di situ telah kita kada dicatat oleh malaikat-malaikat napa ya dosa itu kada ada. Selama kita duduk malaran malam hari itu, malaran selama sejam, selama setengah jam itu kita kada berdosa. Imbah kita keluar macam-macam yang keluar sudah. Nah, paling kada kita ada catatan kita tuh nang kosong situ kada ada kesalahan. Kita ini kan nang kada dicatat kesalahan tuh 3 aja nabi kita. Pertama kakanakan belum balik itu kan ada kesalahannya. Napa aja digawinya kada apa-apanya. Lah tiga kakanakan tuh kada sembahyangan aja. Berdosa tuh tahu lah aja. Ada seorang nang berdosa. Tenang kayak kanan di luar tuh misalnya orang sembahyangan nih anak-anak kita nih misalnya. Nah, ayo nak sembahyang sudah. Ih mama nyuruh ulun ya lu kada berdosa. Pian nang sembahyang nama dosa bujurnya tuh selamanya belum balik enggak ada bapak. Makanya kakanakan itu bila inya meninggal dunia masuk surga inya kada berdosa. Kita nih nang berdosa sudah nang ada akalnya. Satu. Yang kedua lupa kada ingat itu kada berdosa juga. Lahap lupa tuh. Contohnya kita kayak bulan Ramadan tuh makan sepiringan. Tak ilangi orang sakeluargaan kada puasaan. Nang laki datang musafir, nang bini haid kakanakan garingan. Jadi di atas meja tuh ispanta kindul ada. Kita bilang kalau ada sini bebas pidaan langsung melihat es nang panang dia minum. Napa nih? Napa kada puasa kah? Astagfirullah. Ya mariga sudah. Mariga nasi sepiring habis ya kada ingat akun aja tarusakan itu kada apa-apa itu rahat lupa atau rahat lupa juga kita misalnya nih bulan kada berdosa nih kita guring itu kan lupa kalau guring dah pian guring jam 11 tadi itu jam 11 guring sekalinya Masya Allah karena malam maharagu anak karena malam anak garing jadi kada kita guring karena urusan macam-macam sehingga pas subuh bangun sembahyang habis sembahyang guring sampai asar jadi kada sembahyang zuhur. Nah orang bang sembahyang zuhur sembahyangan orang zuhur kita berdosa lah nyatulah kada berdosa sidin tuh guring tadi tuh kada berdosa kenapa ya orang lupa nya kada sembahyang tuh tapi dalam mazhab kita mazhab Syafi'i inilah dalam mazhab kita mazhab Syafi'i bila sudah ingat imbah itu Bismillahirrahmanirrahim jam berapa yuk aja astagfirullah 3:30 sudah guring tadi mulai jam 10 sampai 3:30 3:30 ini berarti aku nih sembahyang zuhur belum lagi aja cepat aja lagi sudah. Jangan imbah nang mendengar pelajaran nang kayak ini aja lupa tuh kada apa-apa kada apa-apa berarti aja tinggal lagi sudah tetap kita wajib apabila kita ingat bayari langsung sembahyang tadi tuh bayari amun inya kali dibayari mulai ngintu kita berdosa sudah mulai itu kita berdosa kayak nagen kita pasakan asar aja jan cuma lagi bang juga asar nih aja nyalain pian nilainya nilai sembahyang kita nilai nang tunai lawan hutang tuh lain itu kalau kita mengaji asar nih karena kita taguring tadi itu kita kada berdosa itu kada ada nilai kada ada dosanya karena kita kada ingat dasar kada ingat akan Tuhan habis itu kita berwudu langsung Allah usolli fardhu zuhri arba'an adaan lillahi ta'ala aku sembahyang karena Allah apa tunai karena Allah karena tunai itu waktunya masih ada Allahu Akbar 2 rakaat kita sembahyang ya asar sudah kita tetap dapat pahala tunai karena Allah Ta'ala artinya kita sempurna dapat pahalanya sembahyang di waktu zuhur amun kita tunggu kayaknya langsung aja lagi ya itu para 2 asar sudah kada lawas ya itu lain kita sembahyang kita usolli fardhu zuhri 4 rakaatin qadaan lillahi ta'ala aku sembahyang zuhur 4 rakaat mengqada bayar hutang tadi itu
Nah itu lain sudah. Nah, dan kita dapat dosa karena kita malalayakan nang mulai jam mengaji tadi itu, nah dapat dosa kita sampai kita sembahyang. Amun waktu guring tadi itu kadada apa-apa, nah, lupa. Yang ketiga, orang nang kada berdosa itu napa ya, akalnya hilang. Nah kayak orang gila itunya kada apa-apanya tuh. Pian mau anak ada sembahyang berarti lanjang dulu di komplek nih. Aku orang gila itu, kada apa lagi ada sembahyang sudah. Tapi selama akal masih ada, wajib kita sembahyang masih. Nah itu. Nah kita nih lah sembahyang sama laman bertahajud. Kada kawa kita nih lain orangnya. Nah udah kada kawa semalaman kita, udah bila ada pengajian duduk. Kayaknya di akhirat kina ada aja catatannya. Tuh ya Tuhan, pahala ikam sembahyangan sama lawan tuh tiap malam ikam sembahyang. Apabila ulun tiap malam sembahyang, rasanya ulun guring imbe isa guring sudah. Ikam ya Tuhan, katuju duduk pengajian, catatannya sama lawan beribadah sama laman. Nah, itu satu. Ada juga nang dalam hadis Nabi kita, siapa nang sembahyang isya berjamaah sama lawan setengah malam sembahyang. Siapa nang sembahyang subuh berjamaah sama lawan sama laman. Jadi nang bagi kita nang umur nang sudah tua kada kawal lagi sembahyang tahajud sama laman nih, paling gak ada isya berjamaah, subuh berjamaah. Nah tapi amun kita masih kawah aja bangun malam biasanya ibad lagi, tapi mun kada kawal lagi tuh ambil nang nyaman. Jaka istilah orang mau unjun tuh nang haruan-haruan taumannya aja diambil, nang halus-halus tuh kita kada kawal lagi sudah. Ambil nang upahnya ganal, gawinya sedikit. Upahnya ganal, gawiannya sedikit. Ya seperti kita sembahyang bajama isya, sembahyang bajama subuh. Kada kawa di masjid, udah abahnya pian imam, ulun hadangi pian. Nah, tapi laki ini kada bisa imam, ya hanya bertakbir tetawanan. Kayak bacaannya aja, qul huwallahu pulang aja. Nah, kada apa-apa, yang penting kita napa? Sembahyang berjamaah supaya dapat pahala beribadah setengah malam. Munnya subuh berjamaah sama laman jadinya. Jadi selama kita duduk di majelis itu, ujar ulama kita nama kada dicatat dosa kita. Nah, amun sudah kita keluarnya lah. Jadi ini sama sok duduk di majelis ilmu itu kada dicatat. Tapi tadi lupa kada dicatat. Kada berakal kada dicatat. Nah apalagi ya? Di antaranya makan berjamaah. Bila kita nih makan berjamaah itu termasuk gawian selama kita makan itu tuh bepandai, tapi jangan bepandai yang kada bagus nih. Kita nih kada dicatat dosa, kada ada catatannya tuh, kada ada tuh gratis gawian apa aja. Jadi makanan di rumah jangan masing-masing. Abahnya hadangi anak nih umahnya makan mie, nah anak di kainnya kan belum kenyang, belum lapar aja. Jadi nang bagus tuh kita tuh lah berjamaah beimbayan. Selama kita beimbayan tadi itu kan setengah jam kita makan atau berapa 10 menit bepandiran tertawaan waktu makan nih. Tertawaan kita tuh kada dicatat dosa itu. Atau kita napakah bagi kisah napa-napakah. Tuh selama itu tuh kita kada dicatat dosa waktu makan berjamaah jan Nabi kita. Dalam hadis ada kayak itu. Selama kita makan berjamaah itu ya beimbayan. Nah, itu pandiran atau nang kita kekanyangan misalnya, aduh tambah lagi ya. Nah itu kita kada dicela gawian kita tuh kada dianggap satu kesalahan di waktu kita makan berjamaah. Tapi kalau kita makan surangan, nah surangan misalnya gencang makan, nah ini jadi ini dicatat satu kesalahan itu sudah. Dua. Yang ketiga, apabila ia keluar dari rumahnya, mulai rumah nih turun kita ke pengajian, maka turun atasnya rahmat Allah. Nah, mbah kita berpasang karudung, berbaju rapi misalnya, aku hendak pengajian, langsung lagi masang sandal, langsung ketika itu jakanya kita nilai diperlihatkan oleh Allah Ta'ala tuh. Turunan rahmat lawan kita. Artinya Tuhan ketika kita mulai turun daripada rumah kita, napa haja nang kita baca, napa haja nang kita pintalan Allah siap mengabulkan. Karena waktu itu kita rahat-rahatnya disayangi Tuhan.
Kita nih rahat disayangi Tuhan, nah, turun mulai rumah. Nah, jakanya ya Allah mudahan hajat kabul mudahan ini waktu. Kenapa ya? Ini rahatannya kita dirahmati Allah. Rahatannya disayangi Tuhan apabila ya rahat kita turun dari rumah menuju majelis ilmu sepanjang jalan tuh kita jakanya surangan tuh atau apakah ya Allah mudahan ya Allah ini rahat disayangi nah rahat disayangi Tuhan itu riwayatnya nih kan kayak itu. Apabila kita keluar daripada rumah kita turun rahmat. Ujar ulama kita nangaran rahmat itu tuh napa ya kasih sayang Tuhan. Nah pian tuh di rumah tangga tuh kita tuh amun rahat sesayangannya laki yang lah napa aja ditukarkannya rahat sesayangannya apabila nah apabila kah rahat makanan jadi jangan laki kanyangnya napa hendak kan apa nak hendak muturannya kemang banyak napa dastar aja ayo bani kita tulakannya nah rahat sesayangannya amun rahat mamarahannya rahat nang banyak nukar baju yo kena dulu aja berduit tahu lah aja. Nah ini kita salah tapi rahat kita sayangannya tuh dah kita minta lawan Allah Subhanahu Wa Taala. Apabila di antara waktu Tuhan rahat sayangnya rahmat turun yaitu ketika kita turun dari rumah menuju majelis ilmu. Jadi kita menang surangan dalam hati kita berdoa ya Allah mudahan ini karena ini waktu itu Tuhan sayang. Ya lah saat itu kita meminta lawan Tuhan. Kada mesti pak harus sepanjang jalan ya Allah ya sambil jurang apa kada kita di hati aja kan nih aku nih rahat disayangi Tuhan aku nih rahat disayangi Tuhan aku hendak minta Tuhan namanya rahat bermanja lawan Tuhan apabila ya ketika kita turun mencari ilmu dapat ilmu kita sudah ya kan? Yang keempat kita misalkan apabila ia duduk di sisi orang alim maka turunlah rahmat kepada orang alim maka mendapatlah ia akan rahmat itu berkat orang alim itu. Kalau bahasa Arabnya apa? Idza jalasa indahu apabila dia duduk di sisi orang alim. Nah ini kelebihan orang nang parak pulang lawan orang alim nih. Nah kita ini kada alim bang, nah misalnya lawan orang tuan guru besar nih kita lawan orang alim nih, parak lawan orang nang di luar, lawan nang orang nang di palataran, lawan orang nang jauh sambil mecek HP pulang nah. Itu lain nilainya. Orang nang jauh itu tuh lawan orang nang parak. Lalu rahmat tuh turun lawan si orang alim tadi. Nang pamulaan dapat rahmat, nang parak-parak. Nah jadi kita mau penjakannya pengajian tuh ada Habib kah ya kalau ada majelis siapakah misalnya makanya orang bahari itu song-song datang supaya dapat di muka kenapa ya ini rahmat pacangan turun sudah dapat rahmat di jalan ditambah lagi kita di waktu itu dihiga orang alim tadi. Nah saya Abu Hurairah tuh pian lah Sayyiduna Abi Hurairah radhiyallahu anhu tadudi masuk Islam wae tadudi masuk Islam parak meninggal Nabi sudah hanya masuk 5 tahun lagi Nabi nih meninggal nih masuk Islam sih den. Ada riwayat sekurang daripada itu tapi sini tuh banyak hadis-hadis dihafali sini sini pendapatan jadi ujar orang Abi Hurairah banyaknya Pak Ikam hafal hadis padahal tuh Sayyidina Abu Bakar Sayyidina Umar Sayyidina Utsman Sayyidina Ali itu masuk Islamnya mulai Makkah sudah kada banyak hafalan sidin kada banyak sidin beisi hafalan hadisnya Ikam hanya raja be Islam banyak benar. Ujar Abi Hurairah menjawab napa ya aku ini di mana aja Nabi duduk di situ aku duduk di mana kan Nabi duduk di situ aku duduk juga ada buhan pian-pian itu orang Makkah jasidene orang Makkah Nabi belajaran buhan pian berjualan orang Madinah Nabi pengajian buhan pian behumaan batanam kurma, batanam sayur tuh orang Madinah, orang Makkah ini hobi berdagang. Kada magan melihat pasar lo berdagang itu. Nah, aku Abi Hurairah berdagang kada, behuma kada, di mana Nabi duduk di situ aku duduk. Nyata ya aku banyak dapat. Nah, di mana Nabi duduk langsung. Di nang kedua jesiden, aku nih pernah mendengar Nabi bersabda, siapa nang menghampar akan hamparannya, kemudian dilipatnya, tidak akan lupa selamanya napa nang ku ucapkan. Jadi Nabi waktu mulai pengajian Abi Hurairah ini mengampar sorban
andak di hadapan situ surban nah dihamparakan. Imbah tuntung Nabi belajaran lipat langsung diandak di dada, ya Allah ulun simpan apa nang jar Nabi di dalam hati ulun. Mulai ngintu ja Abi Hurairah, aku kada suah lagi, kada ingat lagi sudah. Mulai ngintu tuh. Nah, ya kan? Nah itu manfaat orang nang duduk di muka di hadapan ulama, di hadapan guru dibanding lawan orang nang jauh di ujung-ujung mana, kayak itu bedanya. Lawan nang kedua jelas mendengar sudah nang di muka tuh yang lah. Amun nang di luar nah kayak pengajian guru sakumpul bahari tuh jesiden, oh tuh di luaran tuh nah kaina dulu borokoan jesiden, upanya guru pengajian nih nang di luar sambil minuman bahari itu nang di warung-warung nah tahu sidin, oh jesiden kaina dulu boroko tuh nah dengarkan aku pengajian jangan ada nang di dalam nih kan nah, mulai zuhur sudah dudukan sudah bahari pengajian guru zuhur tuh lah kan pengajian guru sakumpul tuh imbasar hari ahad tuh zuhur tuh ibak sudah. Ulun bisa pengen sekali mencoba ini sebelum zuhur tulah jam 11 nah bakajal dia duduk tapi ulun kada minum kada bawa banyu pokoknya kada minum karena merasai di hadapan sini tuh kayak apa jadi ya kasih nih ka pian situ nah umah hana bakamih nih macam-macam orang sabayang zuhur nah kada akon balik sebab bila pindah hilang kedudukan kita sudah hana merasai kayak apa rasanya zuhur jam 1 jam 2 jam 3 hendak kayak bakameh nih cuma kan tahan ya dia kan luas bang asar Allah alhamdulillah ini para kam guru datang sudah kan lawas hendak amat berdirian orang nih berdirian karena guru masuk nyamannya parak di hadapan sidina melihat ya sinang banyanyi lagu napaka waktu itu tuh cuma sekali jul merasai aja anda merasai duduk di hadapan itu kan jam berapa jam 11 duduk di hadapan kan kada tahan nih bakameh itu nah nah habis itu imbah tentang pengajian jam 6 turun lagi sudah ada tahan lagi aku jawab dia langsung bakamih lagi sudah. Nah bayangkan orang nang di situ karena cuma kita puas merasa melihat bujur tuh berhadapan lawan sidin tadi itu jasa kali ulun pernah. Nah lain kan kita duduk di luar kalau kita ditadudi di rumah orang di rumah orang duduk kadang-kadang sambil minum kopi kita kadang-kadang kawan memandiri kadang mau di pasar sambil tukarlah jualah apa ya pengajian biasanya pasar warajaan macam-macam ada loh lain nilainya lawan orang nang parak atau orang nang duduk di parak ulama tadi rahmat tak banyak dapat daripada orang nang di luar. Yang kelima ditulis baginya kebaikan-kebaikan selama ia mendengarkannya. Selama kita duduk mendengarkan bujur-bujur ditulis terus oleh si malaikat rakib nih nah dapat kebaikan nilainya namanya macamnya ditulisnya apa kak pokoknya ditulisnya kebaikan di situ nah selama kita duduk tadi tuh. Yang keenam ulama meliputi akan mereka oleh para malaikat dengan sayapnya. Nah ini sudah sering kita sampaikan sudah bila kita duduk di majelis itu malaikat umpatan duduk dengan hadirnya malaikat itulah kita tuh napa ngarannya babarakat hidup rumah tuh lah bila kita rancang diisi pengajian diisi yasin apalagi jalur nang hikmahnya kita nih hikmahnya kita yasinan bajamah tuh pian lain rumah nang dibacakan yasin tuh Nabi kita napa ya rumah nang dibacakan Quran itu penuh dengan rahmat syaitan bukahan tuh Nabi memadahi Abi Hurairah kayak itu mau ucapakan rumah nang dibacakan Quran ujar Abi Hurairah rumahnya banyak barakahnya kemudian pulang malaikat di tangan yang ketiga syaitan bukahan bala bencana keluaran rumah nang kada dibacakan Quran napa syaitan datangan keberkahannya hilangan kemudian pulang musibah bala tuh di situ ada tuh minimal ujar ulama musibah nih musibah hati nang ini nah sedikit-dikit sadih sedikit-dikit sarik sedikit-dikit emosi nah itu tuh jadi kita siram lawan bacaan-bacaan Quran apalagi kita siram lawan burdah Maulana ya Rabbi bil musyarrab lil maqasid itu supaya dingin hati itu tuh ini kada ada yasinan di rumah sedangkan lagu Inul Daratista tiap malam diputar lagu-lagu nah ada nama angkat salon keluar nah hanya subuh sudah pembukaan sudah yang tersinggung lah punya ada Tuhan nah
hanya ram orang tuntung bang sudah gudung. Nah, ada nang tiap malam minggu, ada nang kali tahu malam minggu malam Jumat tatap ya kayak apa anak babarakah rumah kita, makanya rumah kita ini nah, malaikat supaya turunan ke situ tuh kayak apa caranya. Nah, yaitu kita andaki di situ ilmu, majelis ilmu, kita andaki situ Yasin, kita baca tiap malam napangarannya Quran, salawat, disembayangi rumah tadi itu. Nah, sehingga rumah kita barakah. Ati barakah itu ziyadatul khair, bertambah-tambah baik rumah kita tuh. Babarakah tuh contohnya kayak ini bulah. Pian, maaf lah misalnya lah. Ulun ja pian ja. Alhamdulillah setahun tuh nukar baju sekali ya. Tapi awet alhamdulillah jan. Aja saikungnya aku 4 kali nukar baju setahun, berarti baju nang sabuting itu berkah ngarannya, cukup aja. Ada nang ini 4 kali sana kena kadalo saminggu-minggu udah kan obat nyamuk sudah kena sedikit-dikit. Nah itulah barakah tuh artinya kita tuh walau kayak makan misalnya sapiring surangan kita kenyang, kemudian makan pulang misalnya hanya kenyang kita nih. Kalau kita beimbai 4 misalnya hanya nasa suap seorang jesaikongnya jamariga kenyang sudah tambah lagi ada sudah. Nah barakah padahal kita surangan ini nih kawah aja mah bisa kan, tapi ketika kita makan 4 cukup juga, yaitu ngarannya barakah. Nang ulun rancak mencontohkan barakah itu apa ya, kambing itu tiap hari disembelih orang bakikah bilainya lakian 2 saduniaan lah pasti banyak nang salamatan bakikan sudah tiap hari ada yang menyembelih kambing. Adalah kambing tuh bakurang lah, ada terus kambing tuh. Anjing jalan jarang orang menyembelih anjing, tapi banyak anjing kah banyak kambing kah? Banyak kambing lah. Nah hari raya haji makinnya enak tiap tahun ada. Kena nang bakikah belum lagi, kena ada nang baranak pulang, kena lalakian 2 kemudian ini macam-macam. Tapi nyaman mencari kambing tuh ada aja orang berjual terus. Tapi anjing kan tapi ada, dan nang memelihara anjing ini orang-orangnya aja juga. Perkembangbiakannya tuh kurang daripada kambing. Kambing ini walaupun rancak disumbali makin banyak inya. Ya berkah ngarannya tuh. Si anjing ini bubuhannya aja nama makannya. Jarang juga sumbali, tapi kan tadi kelihatan inya. Ada banyak peranakannya tuh ada subur. Tapi ketika si kambing nang rancak disumbali justru itu nang banyaknya berkembang biak sana terus di anu sano guru aja 100 nyembeli kambing tahun itu di masjid anu aja 50 di anu bersalamatan nang kambing juga. Macam kita kambing bisa habis aku kambing ada aja kambing terus karena apa ya barakah ngarannya. Nah bila kita berbarakah tuh kayak itu tuh sedikit tapi cukup ngarannya. Yang ketujuh nang terakhir. Nah menang terakhir nih alhamdulillah. Setiap langkah nih penting. Ujar ulama setiap langkah yang ia angkat. Kita nih tulak mulai rumah angkat batis turunakan angkat turunakan. Setiap ia angkat dan ia turunkan menjadi penebus segala dosanya. Nah ketika kita mengangkat derajat kita naik, ketika kita menurunkan dosa diangkat Tuhan. Berapa langkah kita nah hitung kena buliknya kena 1 2 1 2 3 4 berapa dosa dihabiskan Tuhan. Bujur jakat guru nang kayak itu Nabi ada memadahi nang kayak itu tuh. Kan itu kelebihan kita orang nang berbuat kebaikan. Langkah kita nih kadada nang sia-sianya boy, kadada yang sia-sianya. Menang kendaraan berapa putaran ban kendaraannya itu dosa kita dihapuskan. Amun kita nilah jarang membaca istighfar, jarang kita nih misalnya nang pian berapa istighfar sehari dede ya pian berapa cil aku ada pang 100 sehari. Astagfirullah ya Allah ya istighfar ampun ya Allah. Seandainya nih kita nilah jar ulama kita nih, seandainya kita nih kada sempat membaca Quran, kada sempat beristighfar, kada sempat beramaliyah nang kayak orang tuh nabe tulisan di muka kamar dalail, wirid, hizib nasar, ratibul haddad, widul latif, kada sempat baca ngintu jasiden. Amalan satu-satunya nang maimbangi itu yaitu tulak menuntut ilmu. Tulak menuntut ilmu itu kada kita nang beristighfar, tapi semua nang kita lewati nih
daun, pohon, batu, ujar bubuhannya nang kita lewatin nih. Ampuni ya Allah dosa sidin, ampuni ya Allah, berapa ribu nang kita lewati. Seluruh nang ada di alam dunia ini janabi kita mendoakan lawan orang nang menuntut ilmu tuh. Memintakan keampunan lawan sidin tadi itu. Nah itu kita kada sa jaga kita tuh lamun nih, tapi jangan jawab kayak itu ulun kada lagi. Seandainya tuh kita kada sambat membaca istighfar macam-macam nih, kita rajini aja tulak nuntut ilmu duduk, hari anu tulak pulang, kena sore ada pengajian tulak pulang misalnya kita. Nah, sekali kita di akhirat maka ulun semalam Tuhannya banyak berdosa, habis ya Tuhan dosa ikam. Maka ulun kada minta ampun. Tuh, salaman memintakan ampun sudah. Lawan ikam tuh, salaman memintakan ampun sudah. Malaikat-malaikatnya tuh Nabi memadahi itu nang kayak itu. Napa aja Nabi nang ia lewati, benda karas, batu, tanah, segala-galanya, apa aja sampai-sampai Nabi kita ikan nang ada di laut, ikan nang ada di banyu nih nah, muntungnya nang tup ya, itu mendoakan lawan orang nang menuntut ilmu. Apalagi orang alimnya mikirnya lagi. Makanya ada pian tuan guru tuh nang kada makan iwak. Guru, napa nih jasirin? Entalo jegen ya. Ini iwak nyaman guru nih. Napa pian kada makan iwak? Ini mendoakan aku jasidin nih. Ini jasidin ya nih. Iyo unjunan ha pulang nah. Nah, muntungnya nih. Itu jasidin semuanya iwak-iwak tuh mendoakan lawan orang nang menuntut ilmu, mendoakan lawan orang nang malajari ilmu. Jadi istighfar kita diistighfarakan orang. Istighfar kita orang nang membacakan. Nyaman kalau kayak itu. Nah, apakah amalannya guru nang kayak itu nyamannya kayak itu tulak ke majelis ilmu itu aja sudah. Nah, jangan koler lagi kita di mana ada belajaran misalnya. Ini ujar ulama apa ya? Nang kada membawa bulik, nang kada hafal, nang kada tahu imbah tuntung bulik ke rumah. Napa tadi itu aja? Udah tahu apa? Itu sudah dapat kelebihan sudah. Bagaimana kalau inya tuh mencatat, menghafal, mengamalkan pulang? Itu nyata sudah banyak kelebihannya sudah. Itu aja kan dulu yang 7 macam keuntungan orang nang balalajaran tuh. Jadi kita syukur benar, jangan sampai kita itu menyesal ujar Nabi kita nih lah, paling penyesalan di hari kiamat tuh 2. Nang pertama orang nang sempat menuntut ilmu tapi kada menuntut ilmu. Yang kedua orang alim nang kada mengamalkan, orang mengamalkan. Itu nang paling menyesal di akhirat. Kan sampat ulun semalam, nah kada dapat orang dapatan, seorang kada dapat kan kayak itu. Orang alim gitu juga. Orang nang mengamalkan, seorang nang kada misalnya. Jadi kita mengamalkan, niat nuntut ilmu, niat mengamalkan. Itulah diantara sedikit pelajaran kita. Sambungannya insya Allah di bulan akan datang, yaitu tanggal 10-nya itu hari Kamis. Bulan September, yalah September. Nah itu mudah-mudahan panjang umur, sehat walafiat, rezeki dimudahkan Allah Ta'ala, hajat-hajat kita dikabulkan Allah Ta'ala. Kemudian kita membaca tahlil, yaitu pertama niat kepada disampaikan pahalanya kepada orang yang membangun masjid, yang kedua kepada seluruh tuan guru kita yang meninggal Covid, meninggal nang bedadahulun guru Juhdi, guru Haji Abul, hari ini Kiai Haji Hamdi di Alpalah perguruan kita juga. Kemudian pulang khusus juga lawan wali kota, ya Allah wali kota Bapak Najimi, karena kita anggap beliau ini termasuk berhasil juga tema anu nih lah. Kenapa keberhasilan sidin nang ulun tahun nih lah. Pembatuan ya Allah ampihan sudah. Tuh sidin juga tuh bahari nang mana tuh nang berusaha tuh. Nang kedua rumah sakit. Ya Allah nyaman kita rumah sakit. Mun orang Banjar Baru aja mah ada aja nih ulun Banjar Baru asli nah asal ada surat apa kawah aja teh nyaman sedikit gitu. Kemudian bandara jurang segala-galanya pemerintahan situ insyaallah di sini mendapatkan balasan yang layak di hadapan Allah Ta'ala. Kita doakan beliau mudah-mudahan diampuni dosanya dan diangkat derajat sidin, dan seluruh orang yang meninggal dunia pada hari ini dan bulan-bulan ini ataupun yang sudah berdahulu barataan dirahmati Allah Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim.